Anocheceres de día. Marmórea faz incolora, faz sin gestos acuñada. Un imperceptible rictus de gélida y congelada. Rostro entre enjuto y estático, inmóvil como una estatua. Unos diamantinos labios en la granítica cara. La sencillez del asceta, frugalidad en su pitanza. La honradez de pensamiento que su espíritu resalta. El profundo sentimiento, maduro y rico, sin grietas, la voz plegada hacia adentro, emergiendo con templanza. Petrificada se queda la verdad de quien engaña, un encaje de bolillos ensimismando a quien pasa, treta de engañosa facha oculta en los dobladillos de pérfidas alabanzas, color de moneda falsa. La cerviz dobla el labriego, agacha el rostro insumiso, siembra el labrador su sangre, pierde el rendido su sitio, vence al gigante el valiente, el necio mira su ombligo. Así entre héroes y villanos gira el mundo en torbellino. La mediocridad se extiende, ponzoñosa plaga bíblica, parasitando las mentes en una corriente cíclica. El pensamiento se enquista, el sentimiento se agosta, el mediocre vive y grita, y en su ignorancia se ahoga. Beber del cálido néctar, de la fragancia que emana, sucumbir a las caricias de una mano edulcorada, sentir la brisa escurriéndose por la sonrosada cara, oler con fricción la tierra de un manantial empapada. Aterciopelado rostro de tersura delicada, de miel canela los ojos, de plumíferas pestañas, labios de sedosas carnes, como invitando a besarlas, y pupilas bailarinas dando luces a la cara. El necio busca la sombra, preñada de ideas falsas, refocilándose en ella, enlobada de añagazas, mientras el respeto danza en la luz de la alborada. El amor se va posando sobre pétalos de vida, deshojando margaritas, llenando vidas aciagas.